Cele ke nguvice into yoba mandizovula apha. Ndakhangela ke kuba ndicinga iminyaka yalo mzalwane. Kule ntshukumo. Ndizulile vice ndakhangela kodwa akuvumanga ndisuke esityhilelweni. Ile nto siza kubambelela ke kulaa mqolo we-15 kulaa ncwadi besifunde kuyo kulaa chapter enkulu engu-7. Kukho amazwi phaa athi ngenxa yoko baphambi kwetrone kaThixo. Eli ke lindi lifundileyo ilizwi lamazwi kaThixo. Inkosi engibawo mayikusikelele ukufundwa kwalo ngokude kube nginaphakade. Amen. Amen. Akho nto ndiza nayo, bendizomisa nje umqolo. Uvice uthe mandimisa umqolo, ndimbonile bizuvuyo apha esithi makamphathele umsimbiti uzokukhomba abantu abaza kushumayela levisi. Ngenxa yoko baphambi kwetrone kaThixo. Inkonzo endala vice wam, ubuthi xa ufuna ukuthetha noThixo ubungaziyeli ngokwakho kuThixo, bekunyanzeleka into yoba ukhangele umbingeleli. Ukuba uzawucela ixolo, ubuthatha loo nto uzawucela ngayo ixolo, ubeke isandla sakho, utransfere le nto ufuna ukuyithetha kuThixo kule nto uzawucela ngayo ixolo. Aze umbingeleli omkhulu ayithathe ayise phambi kwetrone. Athi xa ifikayo apho athi uthi uBhasoni Thixo mandizisele idini kuwe, uyaxolisa Thixo. Ukuba aniyikholelwa le nto ndiyithethayo, ndikhumbula uMoses xa edibana noThixo uthi kuye, Thixo ndicela uze sithethe. Ndamve sithi lo mfo uba uthe wandibona ngeliso lenyama awusawuphinda uphile. Andinika isizathu sokokuba kunyanzelekile nyhani ungathethi noThixo ubuso ngobuso. Kodwa apha sidibana kukho iingeleso ezine zimile zibloke imimoya yamaqalomane. Ngoba ngokwenkolelo yam kwincwadi ebendikhe ndayifunda, ingelosi nganye inedyuthi yayo. Kukhona ingelosi yelanga, kukhona ingelosi eyomoya. Kufikwa pha kume ingelosi ezine zifuna ukutshabalalisa umhlaba kunye nesibhakabhaka. Kwasuka kwafika ingelosi yesihlanu yanqanda isithi yima phambi kwabutshabalalise. Ngoba kukho abantu apha abanileyo abangaziwayo abayi-144,000. Ude wabuza omnye umfana uba ngobani naba? Kukho babazalwane bayi-144,000 nje. Kukho itrone uThixo ehleli kuyo. Itrone xa bendikhe ndayikhangela kuthiwa kuhlala khona ukumkani okanye ukumkanikazi. Kodwa kule meko le itrone yasemazulwini. Xa bendikhe ndayikhangela kuthiwa ingqungiwe zingelosi macala onke. Apha ecaleni kwakhe kukho amadoda amakhulu ebandla. But kukho abantu ke ngoku abangaziwayo, ibuze enye indoda apha ngobani na aba. Uthi Yohane
Mina ndathi xa ndimphendula nama ndibazi bekumele bakwazi wena. Ndathi impendulo yabona aba bendibabonile basuke ezantsi embandezelweni enkulu. Kangoba ubungazijonga neengubo zabo zingqombela ligazi ngoba zithwe nkqu egazini lemvana. Yiloo nto bangela uba ndingafuni usiyeka isityhilelo ngoba ingubo kaTabalaza ndinayo into ethi nayo ingqombela ithwe nkqu egazini lemvana ngoba amandla la ebenawo nithetha ngawo ibingengowakhe. Ngamandla bewabolekwe nguThixo ngoba nithi xa nithetha nicacisa ngaphandleni koba niyasikhatha. Nithi beqala athethe noThixo xa izawuphuma endlini. Uthi ke lo mfo emcacisa uthi abona aba basuke ezantsi embandezelweni enkulu. Uthi isizathu soba mababe lapha baguquka kungoko bemile phambi kwentrone kaThixo. Seso sizathu sodwa vayi sesibangela uba mababe kule ndawo ngoba akekho umuntu akwazi ukubonana noThixo aphile, kodwa ngenxa yezenzo zabo bami phambi kwentrone kaThixo. Uthi lo mbhali kayidlula bavuma ngamazwi angatshiyo, abalamba abadli, abanqanwa. Siyanikholeliswa family kaJola nani family yosukwini kuthiwa ezi zizwe zilapha zirepresenta izizwe zakwaSirayeli. Andimvanga uJola ebizwa pha, andimvanga nosukwini ebizwa kubantu abarepresentwa lezaa ntlanga zipha. Kodwa ngoku ndiyaniqinisekisa okokuba uTabalaza uyorepresentwa Jola, naye uyaya phakathi kwabo ngoba leli zinto abasikholelwa into yoba ekudluleni kwethu apha asiyukubonana nenkosi. Sikholelwa kokuba sasithi sakubhubha sesifane naba bantu babalwa apha. uTabalaza zigila zekapelethamba uyoma phambi kwetrone. Ndiyaniqinisekisa ngaloo nto. Yile nto umva kayidlula le verse sithi enandini bakhe liba bazokwazi ukudlula bahlale phambi kwetrone yekaThixo bengalambi benganqanwa. Kukho imvana enguYesu Kristu. Ndiyafuna uthi nawe ubuze apho usithi uze kububona kukho abantu abalapha. Yamkela uYesu asenokufumaneka ngoba kuzuncedana ukuzenza wena uzenze. Siyacela mkhangele senokufumaneka ngoba xa sizawuthi thina sibele izinto zikaDisemba uThixo asuke athathe umntu omtsha ngoDisemba. Kuyasicaka into yokuba ezizalapha emhlabeni ziyaguga zilahleke. Funa uthi wakwazi uba unonguba utatakho ubumntana wakwazi utatakho uthi ubuShumayeli ubamkele ngoku senomthika. Singaba lapha kanti asikabonani nenkosi. Nakholwana Singahlala apha sinxibe uniform kuthi mafani ikho into kanti ayakusekho nto apha kuthi. Hayi ndiyanicela zigilda zikhangelana uThixo noYesu asenakufumaneka khona ukuze nizawukwazi ukufumana ithuba lifumane ngaba bazalwane loba nime phambi kwetrone kaThixo. Hayi fast khawuthatha inkonzo yakho. Ewe zona.